Hello everyone, in here we will presentation about our work. The result of our work is implicit information from the Islamic banking text. Before start the presentation, let us introduce ourselves. The member of this group is Rani Rahayu, Ratnasari, and Ratih Pramudita. Okay, let's get started. The table of content about our presentation is 1. Implied the meaning text, 2. Implicit text example, 3. Implicit text characteristic, 4. How to find implicit text, 5. Difference between implicit and explicit text, 6. Time to quiz. First, implicit text meaning. Definition. Implicit text is a text reading whose meaning can only be obtained after reading the entire content of the text. This is because the meaning in the implied text is not written directly or implicitly. Therefore, to find out the meaning, you must go through the process of making conclusion from the information. Pengertian. Teks tersirat merupakan sebuah bacaan teks yang maknanya hanya bisa didapat setelah membaca seluruh isi teks. Hal tersebut dikarenakan makna yang ada pada teks tersirat tidak ditulis secara langsung atau implisit. Sebab itu, untuk mengetahui maknanya harus melalui proses pengambilan simpulan dari informasi tersebut. 2. Implicit text example. Bank Syariah Indonesia is open at 7 a.m. until 3 p.m. Implicit information is customers of Bank Syariah Indonesia cannot use bank services when it's past 3 p.m. Or customers of Bank Syariah Indonesia cannot use bank services before 7 a.m. Contoh, Bank Syariah Indonesia dibuka pada pukul 7 sampai 15 waktu Indonesia Barat. Makna tersiratnya adalah nasabah Bank Syariah Indonesia tidak bisa menggunakan jasa layanan bank ketika sudah lewat pukul 15 waktu Indonesia Barat. Atau nasabah Bank Syariah Indonesia belum bisa menggunakan jasa layanan bank sebelum pukul 7 waktu Indonesia Barat. 3. Implicit text characteristic. Characteristic 1. Information is mentioned indirectly in the reading. 2. Hidden in the existing sentences. 3. Preferred in literature. 4. Implicit information can lead to ambiguity. Karakteristik 1. Informasi disebutkan secara tidak langsung dalam bacaan. 2. Tersembunyi dalam kalimat-kalimat yang ada. 3. Banyak digunakan pada karya sastra. 4. Informasi implisit dapat menyebabkan ambiguitas. 4. How to find implicit text. 1. Read the text carefully. 2. Pay attention to the pattern of sentence development in the text. 3. Look for words that have more figurative meaning. 4. Analyze message, criticism, or advice from words of dialogue in the text. 5. Concluding the implied meaning in the form of message, criticisms, or advice in the text. Bagaimana cara mencari informasi tersirat? Pertama, membaca teks tersebut dengan teliti. 2. Memperhatikan pola pengembangan kalimat pada teks. 3. Carilah kata-kata yang memiliki arti kiasan yang lebih. 4. Menganalisis pesan, kritik, ataupun nasihat dari perkataan atau dialog pada teks. 5. Menyimpulkan makna tersirat berupa pesan, kritik, ataupun nasihat pada teks. 5. Difference between explicit and implicit text. First, the definition. In explicit text, the meaning or message can be found directly in the text. Meanwhile, in implicit text, the meaning or message can only be obtained after reading the entire text.
Second, use. Usually, explicit information is used in academic or other fields or rule-making. And usually, implied information is used in the literature. Third, ambiguity can have multiple meanings. Written information cannot cause ambiguity because it is conveyed directly. Meanwhile, implicit information can lead to ambiguity. Fourth, the meaning. Written information contains primary meaning because it uses directly related words in the text. Meanwhile, implicit information contains secondary meaning because it is necessary to find out the true meaning. Last, use in literary works. The use of explicit information in literary works is rarely used, and the use of implied information is often used in literary works. Perbedaan antara informasi tersurat dan informasi tersirat. Yang pertama, pengertian. Pada informasi tersurat, makna atau pesan bisa ditemukan secara langsung dalam teks. Sedangkan dalam informasi tersirat, makna atau pesan hanya bisa didapat setelah membaca seluruh isi teks. Yang kedua, penggunaan. Biasanya, informasi tersurat digunakan dalam bidang akademik atau bidang lainnya, atau dalam pembuatan peraturan. Dan biasanya informasi tersirat digunakan dalam literatur. Yang ketiga, ambiguitas atau bisa bermakna ganda. Informasi tersurat tidak bisa menimbulkan ambiguitas karena disampaikan secara langsung. Sedangkan informasi tersirat bisa menimbulkan ambiguitas. Yang keempat, pemaknaan. Informasi tersurat mengandung pemaknaan primer karena langsung menggunakan kata yang berkaitan langsung dalam teks. Sedangkan informasi tersirat mengandung pemaknaan sekunder karena perlu mencari tahu makna sebenarnya. Dan yang terakhir yaitu penggunaan dalam karya sastra. Penggunaan informasi tersurat dalam karya sastra jarang sekali digunakan. Sedangkan penggunaan informasi tersirat sering digunakan dalam karya sastra. That's all from our group. Thank you for your attention, and if you have any question, please ask in the discussion forum. Thank you.